Hoy al inicio este día, Señor, te doy gracias por la oportunidad de despertar bajo tu luz y tu amor infinito, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, esperanza y gratitud. Que cada pensamiento, palabra y acción, refleje tu misericordia, guía y protección, fortaleciendo mi fe y renovando mi confianza en tu voluntad perfecta. Padre Celestial, acompáñame mientras camino por este día, transformando cada desafío en oportunidad de crecimiento, acercamiento a ti y aprendizaje profundo, recordando que tu sabiduría y tu gracia nunca me abandonan. Que mi corazón permanezca abierto a tus enseñanzas, mis emotions se mantengan equilibradas y mi mente clara, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran con mi conexión contigo. Señor, fortalece mi paciencia, humildad y compasión, porque cada gesto hacia los demás, cada palabra que pronuncie y cada acción que realice estén impregnados de tu amor y bondad, edificando a quienes me rodean y defendiendo tu luz en sus vidas. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu amor infinito y tu misericordia, transformando cualquier obstáculo en enseñanza y acercamiento a ti. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que de hoy, que mis decisiones estén alineadas con tu voluntad, y que mis actos sean un testimonio vivo de tu fidelidad, levando esperanza, alegría y las quienes me rodean. Señor, que la paciencia, la compasión y la gratitud guíen cada gesto, palabra y pensamiento, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y generosidad, mostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda inspirar fe y tranquilidad en quienes me rodean. Que cada respiración, que tome mi recuerda tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada decisión se tomada con discernimiento y sabiduría, transformando cualquier dificultad en oportunidad para crecer espiritualmente y acercarme más a ti. Hoy, Señor, al inicio este día, te doy gracias por la bendición de despertar bajo tu luz y tu amor infinito, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía divina. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes, y que nada puede separarme de tu amor. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que de, guiando mis decisiones, porque estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, generosidad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, para que permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición,
grande pequeña, si reconocida con gratitud, y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad. Cada paso refleje tu amor eterno y cada acción sirva per defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad, y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Cada pensamiento, palabra y acción glorifican tu nombre y acercan a otros experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor, quien cuida, proje y bendice todos los que confían en ti, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Señor, al comenzar este día, te doy gracias por la oportunidad de vivir bajo tu guía y tu protección, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu amor infinito. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes, y que nada puede separarme de tu amor. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, guiando mis decisiones, porque estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, generosidad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan per glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva per defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Que cada pensamiento, palabra y acción glorifican tu nombre y acercan a otros experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor, quien cuida, proje y bendice todos los que confían en ti, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Hoy al inicio este día, Señor, te doy gracias por la oportunidad de vivir bajo tu guía y tu protección, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu amor infinito. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría divina, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes, y que nada puede separarme de tu amor.
Padre Celestial, acompañame en cada paso que de, guiando mis decisions, perquestain alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, generosidad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortaleza mi fe y renueva mi esperanza, para que permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad line mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor, quien cuida, protege y bendice a todos los que confían en ti, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Señor, fortaleza mi fe y renueva mi esperanza, para que permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad line mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con amor y discernimiento. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, al comenzar este día, te doy gracias por la oportunidad de caminar bajo tu guía y tu protección, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu amor infinito. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría divina, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando siempre que tu protección y cuidado son eternos y constantes, y que nada puede separarme de tu amor. Padre Celestial, acompañame en cada paso que de, guiando mis decisions, porque estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares,
amigos, colgas y desconocidos con ama, generosidad y empatia, demostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortaleza mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor, quien cuida, protege y bendice a todos los que confían en ti, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Hoy al inicio este día, Señor, te doy gracias por la oportunidad de vivir bajo tu guía y tu protección, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu amor infinito. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría divina, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes, y que nada puede separarme de tu amor. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, guiando mis decisiones, porque estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colgas y desconocidos con amor, generosidad y empatia, demostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortaleza mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza,
ama y alegria entre quins mi rodian. Señor, permite cada instante de este, día un testimonio vivo de tu fidelidad. Cada paso refleja tu amor eterno y cada acción serva per defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad, y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Cada pensamiento, palabra y acción glorifican tu nombre y acercan a otros experimenta tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor, quien cuida, proje y bendice todos los que confían en ti. Fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Señor, al comenzar este día, te doy gracias por la bendición de despertar bajo tu luz y tu amor infinito, permitiendo que mi espíritu sea lleno de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía divina. Cada pensamiento, palabra y acción refleja tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes, y que nada puede separarme de tu amor. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, guiando mis decisiones, porque estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, generosidad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, para que permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Que cada pensamiento, palabra y acción glorifican tu nombre y acercan a otros experimenta tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor, quien cuida, proje y bendice todos los que confían en ti, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimenta tu luz,
protección y amor eterno en sus vidas. Cada pensamiento, palabra y acción de este día, Señor, estén guiados por tu luz infinita, llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza, y fortaleciendo mi espíritu mientras camino bajo tu protección y amor. Hoy al inicio este día, Señor, te doy gracias por la bendición de despertar bajo tu luz y tu amor infinito, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía divina. Cada pensamiento, palabra y acción refleja tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes, y que nada puede separarme de tu amor. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, guiando mis decisiones, porque estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, generosidad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad, y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor, quien cuida, protege y bendice a todos los que confían en ti, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Señor, al inicio este día, te doy gracias por la oportunidad de vivir bajo tu guía y tu protección, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu amor infinito. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes, y que nada puede separarme de tu amor. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, guiando mis decisiones, porque estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, generosidad y empatía,
demostrando que tu gracia obra través de mi y que cada quien pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercar más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor, quien cuida, protege y bendice todos los que confían en ti, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Hoy al inicio este día, Señor, te doy gracias por la bendición de despertar bajo tu luz y tu amor infinito, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía divina. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes, y que nada puede separarme de tu amor. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, guiando mis decisiones, porque estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, generosidad y empatía, demostrando que tu gracia obra través de mi y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercar más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean.
Señor, permite cada instante de este, día un testimonio vivo de tu fidelidad. Cada paso refleja tu amor eterno y cada acción serva per defender tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad, y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Cada pensamiento, palabra y acción glorifican tu nombre y acercan a otros experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor, quien cuida, proje y bendice todos los que confían en ti, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Padre Celestial, transforma cada desafío que enfrente en oportunidad para crecer, aprender y acercar más a ti, confiando plenamente en tu guía y misericordia. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen mis decisiones, pensamientos y gestos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y generosidad, mostrando que tu gracia actúa a través de mí y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y fe en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercar más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Señor, al inicio este día, te doy gracias por la bendición de despertar bajo tu luz y tu amor infinito, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía divina. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes, y que nada puede separarme de tu amor. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, guiando mis decisiones, porque estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, generosidad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercar más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia,
ama y fidelidad. Cada pensamiento, palabra y acción glorifican tu nombre y acercan a otros experimentatulas. Protección y amor eterno y en sus vidas, Señor, quien cuida, proje y bendice todos los que confían en ti. Fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud y en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Hoy al comenzar este día, Señor, te doy gracias por la bendición de despertar bajo tu luz y tu amor infinito, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía divina. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes, y que nada puede separarme de tu amor. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, guiando mis decisiones, porque estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, generosidad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Que cada pensamiento, palabra y acción glorifican tu nombre y acercan a otros experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor, quien cuida, proje y bendice todos los que confían en ti, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Señor, al finalizar este ciclo de oración, te doy gracias por tu amor eterno, tu infinita misericordia y tu guía constante, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu luz y tu bondad. Que cada desafío de este día se transforme en enseñanza y acercamiento a ti, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes, y que nada puede separarme de tu amor. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, guiando mis decisiones porque estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos,
colgas y descansidos con ama, generosidad y empatia, demostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada quien pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en oportunidad para acercar más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad line mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas. Gracias, Señor, por tu guía, por tu amor y por tu protección constante. Amén. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad line mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas. Señor, permite que cada instante de este día esté lleno de tu luz, amor y sabiduría infinita, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza, y guiando cada pensamiento, palabra y acción hacia tu voluntad perfecta. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, transforma cada desafío en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu protección y misericordia. Que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen mi mente, mis emociones y mis gestos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colgas y desconocidos con amor, bondad y generosidad, demostrando que tu gracia actúa a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y paz entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercar más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta.
Señor, fortaleza mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme en medio de los desafíos más grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidados son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad line mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros a experimentar tu luz. Protección y amor eterno en sus vidas. Hoy al comenzar este día, Señor, te doy gracias por el regalo de la vida, por la oportunidad de caminar bajo tu luz y por la protección y guía que siempre me ofreces. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu amor infinito, tu misericordia y tu sabiduría, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz y mi mente de claridad y discernimiento. Padre Celestial, transforma cada desafío en oportunidad de aprendizaje y crecimiento, acercando más a ti y recordando que tu presencia es constante en cada paso que doy. Señor, que la paciencia, la compasión y la gratitud guíen cada gesto, cada decisión y cada palabra, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y generosidad, demostrando que tu gracia actúa a través de mí y que cada acción pueda inspirar esperanza, alegría y paz en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia eterna, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Haz que cada respiración, que todo me recuerde tu presencia constante, que cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y que cada decisión esté alineada con tu voluntad, transformando cualquier incertidumbre en claridad, y cualquier dificultad en enseñanza. Señor, que la gratitud gobierne mi corazón, permitiendo reconocer cada bendición, grande o pequeña, y compartirla generosamente con quienes me rodean, sembrando esperanza, alegría y amor divino. Que mi vida sea un testimonio vivo de tu fidelidad, reflejando tu amor eterno en cada acción, pensamiento y palabra. Padre Celestial, que cada instante de este día me acerque más a la plenitud de tu voluntad, permitiendo que cada paso que de este protegido, cada pensamiento sea iluminado y cada acción sea un acto de obediencia y gratitud hacia ti, inspirando a otros a experimentar tu luz, tu paz y tu amor. Señor, fortaleza mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme en medio de los desafíos más grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidados son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad line mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz,
la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad. Que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz. Protección y amor eterno en sus vidas. Que cada instante de este día, Señor, esté completamente guiado por tu luz, tu amor y tu infinita sabiduría, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza, y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia y tu gracia eterna. Padre Celestial, acompañe mientras camino por este día, transformando cada desafío en oportunidad para aprender, crecer y acercar más a ti, confiando plenamente en tu guía y protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen mi mente, mis emociones y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y generosidad, mostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y paz entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercar más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, para que permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz. Protección y amor eterno en sus vidas. Señor, permite que cada pensamiento, palabra y acción de este día estén completamente guiados por tu luz, amor y sabiduría infinita, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza, y permitiendo que cada decisión refleje tu misericordia y tu gracia eterna. Padre Celestial, transforma cada desafío que enfrente en oportunidad de crecimiento, aprendizaje y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu protección y guía divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen mi mente, mis emociones y mis actos, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y generosidad,
mostrando que tu gracia obra través de mi que cada equian puda inspirar esperanza, alegria y paz entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerda tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza, y oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortaleza mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad line mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros a experimentar tu luz. Protección y amor eterno en sus vidas. Hoy al comenzar este día, Señor, te doy gracias por la oportunidad de vivir bajo tu guía y tu protección, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu amor infinito, tu misericordia y tu sabiduría divina, transformando cualquier desafío en enseñanza y acercamiento a ti. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que mis decisiones estén alineadas con tu voluntad y que mis actos son testimonio vivo de tu fidelidad, inspirando a quienes me rodean a experimentar tu luz, tu amor y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la gratitud guíen cada gesto, cada palabra y cada pensamiento, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y generosidad, demostrando que tu gracia actúa a través de mi y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y paz en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en oportunidad para crecer espiritualmente y acercarme más a ti. Señor, fortaleza mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad line mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, que mi espíritu permanezca firme ante cualquier desafío, que mis emociones estén en equilibrio y que mis decisiones son guiadas por tu infinita sabiduría,
recordandome que nada acá fuera de tu plan perfecto, y que cada momento puede ser transformado en bendición. Enseñanza y acercamiento a tu presencia divina. Haz que la serenidad, la gratitud y la fe llenen mi interior, fortaleciendo mi espíritu y permitiéndome vivir con propósito, amor y devoción, levando todas las que me rodean, recordando siempre que tú eres mi guía, protector y fuente eterna de paz, amor y esperanza. Que cada pensamiento y acción de este día estén guiados por tu luz, Señor, llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza mientras mi espíritu se fortalece en tu presencia. Padre Celestial, transforma cada desafío en oportunidad para crecer, aprender y acercarme más a ti, confiando plenamente en tu protección y guía infinita. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz. Protección y amor eterno en sus vidas. Que cada pensamiento, palabra y acción de este día, Señor, estén completamente guiados por tu luz infinita, llenando mi espíritu de paz, gratitud y esperanza, y fortaleciendo mi corazón mientras camino bajo tu protección y amor. Padre Celestial, transforma cada desafío que enfrente en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu guía y misericordia. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, emoción y acción, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y generosidad, mostrando que tu gracia obra a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y paz entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, para que permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz. Protección y amor eterno en sus vidas. Hoy alabría mis ojos, Señor, te doy gracias por la bendición de un nuevo día, por la oportunidad de caminar bajo tu guía y tu protección, permitiendo que mi espíritu se fortalezca y mi corazón se llene de paz, gratitud y esperanza.
Que cada pensamiento, palabra y acción, refleja tu ama infinito, tu misericordia y tu sabiduría divina, transformando cualquier desafío en enseñanza y acercamiento a ti. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que mis decisions estén alineadas con tu voluntad, y que mis actos son un testimonio vivo de tu fidelidad, inspirando a quienes me rodean a experimentar tu luz, tu amor y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la gratitud guíen cada gesto, cada palabra y cada pensamiento, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y generosidad, mostrando que tu gracia actúa a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y paz en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en oportunidad para crecer espiritualmente y acercarme más a ti. Señor, fortaleza mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros a experimentar tu luz. Protección y amor eterno en sus vidas. Señor, permite que cada instante de este día esté completamente lleno de tu presencia, iluminando mi mente, fortaleciendo mi espíritu y llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, amor y sabiduría infinita, transformando cualquier desafío en enseñanza y acercamiento a ti. Padre Celestial, acompáñame en cada paso, guía mis decisions y permite que mis actos sean siempre un testimonio de tu fidelidad y tu bondad, inspirando a quienes me rodean a experimentar tu luz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen mis pensamientos, mis emotions y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, generosidad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y paz entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortaleza mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme aun en medio de los desafíos más grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión
contigo mi capacidad de actuar con discernimiento y ama. Que cada gesto, palabra y acción servan per glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, si reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad. Que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud, en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz. Protección y amor eterno en sus vidas. Hoy al inicio este nuevo día, Señor, te doy gracias por la oportunidad de caminar bajo tu guía y tu protección, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza. Señor, permite que la paciencia, la compasión y la humildad guíen cada decisión que tome, cada palabra que pronuncie y cada gesto que realice, de manera que mis acciones reflejen tu amor y misericordia, edificando a quienes me rodean y defendiendo tu luz en sus vidas. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, que cada pensamiento esté iluminado por tu sabiduría y que cada acción se realice con discernimiento y fe, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti. Señor, que la gratitud llene mi corazón, permitiendo reconocer cada bendición, grande o pequeña, y compartirla generosamente, sembrando esperanza, alegría y paz divina entre quienes me rodean. Que mi vida sea testimonio de tu fidelidad, reflejando tu amor eterno en cada palabra, pensamiento y acción, y que cada instante me acerque más a la plenitud de tu voluntad. Señor, per vivir con propósito, serenidad y devoción, levando tu luz a todos los que me rodean. Que cada pensamiento, palabra y acción, refleje tu amor infinito, tu misericordia y tu sabiduría divina, transformando cualquier desafío en enseñanza y acercamiento a ti. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, que mis decisiones estén alineadas con tu voluntad y que mis actos sean un testimonio vivo de tu fidelidad, inspirando a quienes me rodean a experimentar tu luz, tu amor y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la gratitud guíen cada gesto, cada palabra y cada pensamiento, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y generosidad, demostrando que tu gracia actúa a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y paz en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en oportunidad para crecer espiritualmente y acercarme más a ti. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, para que permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean.
Señor, permite cada instante de este, dia un testimonio vivo de tu fidelidad. Cada paso refleja tu amor eterno y cada acción serve per defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad, y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud, en cada momento, y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz. Protección y amor eterno en sus vidas. Que cada pensamiento, palabra y acción de este día, estén completamente guiados por tu luz infinita, Señor, llenando mi espíritu de paz, gratitud y esperanza, y fortaleciendo mi corazón mientras camino bajo tu protección y amor. Padre Celestial, transforma cada desafío que enfrente en oportunidad de aprendizaje, crecimiento y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu guía y misericordia. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, emoción y acción, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y generosidad, mostrando que tu gracia obra a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y paz entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza, y oportunidad para acercarme más a ti y vivir, conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan per glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz. Protección y amor eterno en sus vidas. Hoy al despertar, Señor, te doy gracias por la bendición de un nuevo día, por la oportunidad de caminar bajo tu guía y protección, y por la paz que inunda mi espíritu al sentir tu presencia. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu amor infinito, tu misericordia y tu sabiduría, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti. Padre Celestial, acompáñame en cada paso, guía mis decisiones y permite que mis actos sean un testimonio de tu fidelidad y tu bondad, inspirando a quienes me rodean a experimentar tu luz, tu amor y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la gratitud guíen cada gesto, cada palabra y cada pensamiento, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y generosidad, mostrando que tu gracia actúa a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y paz entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante,
cada pensamiento, esté iluminado por tu luz, y cada acción, refleja tu bondad, transformando cualquier dificultad, en oportunidad, para acercar más a ti y vivir, conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortaleza mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza, en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes, en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad line mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran, en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud, en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz. Protección y amor eterno en sus vidas. Señor, permite que cada instante de este día esté completamente lleno de tu presencia, iluminando mi mente, fortaleciendo mi espíritu y llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, amor y sabiduría infinita, transformando cualquier desafío en enseñanza y acercamiento a ti. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, que mis decisiones estén alineadas con tu voluntad y que mis actos sean un testimonio vivo de tu fidelidad, inspirando a quienes me rodean a experimentar tu luz, tu amor y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, generosidad y empatía, mostrando que tu gracia actúa a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y paz entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercar más a ti y vivir, conforme a tu voluntad perfecta. Padre Celestial, fortaleza mi espíritu y renueva mi esperanza, porque permanezca firme aun cuando los desafíos son grandes, recordando que tu protección y tu guía son eternas y constantes. Señor, que cada gesto, cada palabra y cada pensamiento sirvan para glorificar tu nombre, demostrando que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Haz que mi corazón permanezca abierto a tu guía, mis emociones equilibradas y mi mente clara, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión perturben mi conexión contigo. Que cada acción que realice un acto de obediencia, gratitud y amor hacia ti, inspirando a quienes me rodean a experimentar tu luz, tu amor y tu protección divina. Señor, fortaleza mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad line mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión
contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y ama. Que cada gesto, palabra y acción servan per glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, ama y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad. Que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva per defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, ama y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud, en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz. Protección y ama eterno en sus vidas. Hoy al inicio este día, Señor, te doy gracias por la bendición de despertar bajo tu luz y tu amor infinito, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, ama y sabiduría, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que mis decisiones estén alineadas con tu voluntad y que mis actos sean un testimonio vivo de tu fidelidad, inspirando a quienes me rodean a experimentar tu luz, tu amor y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad guíen cada pensamiento, emoción y gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con ama, generosidad y empatía, mostrando que tu gracia obra a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y paz entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercar más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y ama. Que cada gesto, palabra y acción servan per glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, ama y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva per defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, ama y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz. Protección y ama eterno en sus vidas. Señor, permite que cada instante de este día esté lleno de tu luz, tu amor y tu infinita sabiduría, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza, y guiando cada pensamiento, palabra y acción hacia tu voluntad perfecta. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, transforma cada desafío en oportunidad para aprender, crecer y acercar más a ti,
confiando plenamente en tu guía y protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, emoción y acto, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y generosidad, mostrando que tu gracia actúa a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y paz entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortaleza mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros a experimentar tu luz. Protección y amor eterno en sus vidas. Hoy alegría mis ojos, Señor, te doy gracias por un nuevo día lleno de oportunidades para acercarme más a ti, fortaleciendo mi espíritu, llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza, y guiando cada pensamiento, palabra y acción bajo tu amor y tu infinita sabiduría. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, transformando cada desafío en oportunidad de crecimiento, aprendizaje y acercamiento a ti, confiando plenamente en tu protección y tu guía divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen mi mente, mis emociones y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, bondad y generosidad, demostrando que tu gracia actúa a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y paz entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortaleza mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada momento de este día sea vivido con fe,
Esperanza y propósito, y cada paso, pensamiento y palabra reflexión tu infinita misericordia. Fortaleza y amor eterno, recordando siempre que nada ocurre fuera de tu plan perfecto, y que cada instante puede ser una oportunidad para acercar más a ti y compartir tu luz, y paz con los demás. Señor, permite que cada instante de este día esté completamente lleno de tu presencia, iluminando mi mente, fortaleciendo mi espíritu y llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza. Que cada pensamiento, palabra y acción, refleje tu misericordia, amor y sabiduría infinita, transformando cualquier desafío en una oportunidad para aprender, crecer y acercar más a ti. Padre Celestial, acompáñame en cada paso, guía mis decisiones y permite que mis acciones sean siempre un testimonio de tu fidelidad y tu bondad, inspirando a quienes me rodean a experimentar tu luz y tu protección divina. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud, en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros a experimentar tu luz. Protección y amor eterno en sus vidas. Señor, permite que cada instante de este día esté completamente lleno de tu presencia, iluminando mi mente, fortaleciendo mi espíritu y llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, amor y sabiduría infinita, transformando cualquier desafío en enseñanza y acercamiento a ti. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que mis decisiones estén alineadas con tu voluntad y que mis actos sean un testimonio vivo de tu fidelidad, inspirando a quienes me rodean a experimentar tu luz, tu amor y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, generosidad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y paz entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercar más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza para que permanezca firme aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y
acerquen a otros, experimenta tulas. Protección y ama eterno en sus vidas. Hoy al inicio este día, Señor, te doy gracias por la bendición de despertar bajo tulas y tu amor infinito, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza. Que cada pensamiento, palabra y acción, refleje tu misericordia, amor y sabiduría, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, que mis decisiones estén alineadas con tu voluntad y que mis actos sean un testimonio vivo de tu fidelidad, inspirando a quienes me rodean a experimentar tu luz, tu amor y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, generosidad y empatía, mostrando que tu gracia obra a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y paz entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en enseñanza y oportunidad para acercar más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice a todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros, experimentar tu luz. Protección y amor eterno en sus vidas. Señor, permite que cada instante de este día esté completamente lleno de tu presencia, iluminando mi mente, fortaleciendo mi espíritu y llenando mi corazón de paz, gratitud y esperanza, mientras camino bajo tu amor y tu infinita sabiduría. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, tu bondad y tu gracia eterna, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando siempre que tu protección y guía son constantes y nunca me abandonan. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, guiando mis decisiones para que estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor, inspirando a quienes me rodean a sentir tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, generosidad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercar más a ti y vivir
conform a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, perque permanezca firme, aunque los desafios son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida, y que nada puede separarme de tu amor. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad leen mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan per glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva per defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor, quien cuida, protege y bendice todos los que confían en ti, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento de este día, asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen mis pensamientos, mis emotions y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, generosidad y empatía, demostrando que tu gracia actúa a través de mi y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y paz en quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu sabiduría y cada acción sea guiada por tu amor, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, perque permanezca firme, aun en medio de desafios grandes o inesperados, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida. Hoy, Señor, al comenzar este día, te doy gracias por la oportunidad de vivir bajo tu guía y tu protección, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu amor infinito. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría, transformando cualquier desafío en enseñanza y acercamiento a ti. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, guía mis decisiones, porque estén alineadas con tu voluntad, y permite que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y tu amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu protección y tu paz divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, generosidad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mi y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier dificultad en oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aunque los desafios son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida, y que nada puede separarme de tu amor. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad leen mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento,
paciencia y ama. Que cada gesto, palabra y acción servan per glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, ama y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad. Que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad, y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor, quien cuida, proje y bendice todos los que confían en ti, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Señor, al inicio este día, te doy gracias por la oportunidad de caminar bajo tu guía y tu protección, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu amor infinito. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría divina, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando que tu protección y guía son eternas, y que nunca estoy solo. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, guiando mis decisiones, para que estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor, inspirando a quienes me rodean, a experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, generosidad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercar más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida, y que nada puede separarme de tu amor. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción servan per glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor, quien cuida, proje y bendice todos los que confían en ti, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Hoy al inicio este día, Señor, te doy gracias por la bendición de despertar bajo tu luz y tu amor infinito, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía divina. Que cada pensamiento,
palabra y acción, reflex tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando que tu protección y tu amor son eternos y constantes. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que de, guía mis decisions, porque estén alineadas con tu voluntad, y permite que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, emoción y gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con amor, generosidad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes en mi vida, y que nada puede separarme de tu amor. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor, quien cuida, protege y bendice a todos los que confían en ti, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran con mi conexión contigo y con la capacidad de actuar con discernimiento y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, al iniciar este día, te doy gracias por la oportunidad de vivir bajo tu guía y tu protección, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu amor infinito. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría divina, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando siempre que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que de, guiando mis decisions, porque estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares,
amigos, colgas y desconocidos con ama, generosidad y empatia, demostrando que tu gracia actúa a través de mi y que, cada quien pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortaleza mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida, y que nada puede separarme de tu amor. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad, y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor, quien cuida, protege y bendice a todos los que confían en ti, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Señor, al iniciar este día, te doy gracias por la bendición de despertar bajo tu luz y tu amor infinito, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía divina. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando siempre que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, guiando mis decisiones, porque estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colgas y desconocidos con amor, generosidad y empatia, demostrando que tu gracia actúa a través de mi y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortaleza mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida, y que nada puede separarme de tu amor. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente,
defendiendo Esperanza, ama y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad. Cada paso refleje tu amor eterno y cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad, y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Cada pensamiento, palabra y acción glorifican tu nombre y acercan a otros experimenta tu luz, protección y amor eterno y en sus vidas, Señor, quien cuida, proje y bendice todos los que confían en ti. Fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud y en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Hoy al inicio este día, Señor, te doy gracias por la bendición de un nuevo amanecer, por la oportunidad de caminar bajo tu luz y tu amor infinito, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía divina. Cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes, y que nada puede separarme de tu ama. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, guiando mis decisiones, porque estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con ama, generosidad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, para que permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Que cada pensamiento, palabra y acción glorifican tu nombre y acercan a otros experimenta tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor, quien cuida, proje y bendice todos los que confían en ti, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Señor, permite que cada momento de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad, Señor, quien cuida. Proje y bendice todos los que confían en ti y buscan tu guía, paz y consuelo divino, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada instante y permitiendo que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y
acerquen a otros, experimento tulas. Protección y ama eterno en sus vidas. Hoy al inicio este nuevo día, Señor, te doy gracias por la oportunidad de caminar bajo tu guía y tu protección, permitiendo que mi espíritu se fortalezca, mi corazón se llene de paz, y mi mente se mantenga clara y serena. Señor, al comenzar este día, te doy gracias por la bendición de despertar bajo tu luz, y tu amor infinito, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía divina. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría, transformando cualquier desafío en enseñanza y acercamiento a ti, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes, y que nada puede separarme de tu ama. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, guiando mis decisiones, porque estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colegas y desconocidos con ama, generosidad y empatía, demostrando que tu gracia obra a través de mí y que cada acción pueda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercarme más a ti y vivir conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, para que permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad llene mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y amor. Que cada gesto, palabra y acción sirvan para glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, amor y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor, quien cuida, protege y bendice a todos los que confían en ti, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Hoy al despertar, Señor, te doy gracias por la oportunidad de vivir un nuevo día bajo tu luz y tu protección, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía infinita. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría divina, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes, y que nada puede separarme de tu ama. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, guiando mis decisiones, porque estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos,
colgas y descansidos con ama, generosidad y empatia, demostrando que tu gracia obra través de mi y que, cada ion puda sembrar esperanza, alegría y serenidad, entre quins mi rodean. Que cada respiración me recuerda tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada ion refleja tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercar más a ti y vivir, conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y ama. Que cada gesto, palabra y acción sirvan per glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza, ama y alegría entre quienes me rodean. Señor, permite que cada instante de este día sea un testimonio vivo de tu fidelidad, que cada paso refleje tu amor eterno y que cada acción sirva para defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad, y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Que cada pensamiento, palabra y acción glorifiquen tu nombre y acerquen a otros experimentar tu luz, protección y amor eterno en sus vidas, Señor, quien cuida, protege y bendice todos los que confían en ti, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable. Señor, al inicio este día, te doy gracias por la bendición de despertar bajo tu luz y tu amor infinito, permitiendo que mi espíritu se llene de paz, gratitud y esperanza, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía divina. Que cada pensamiento, palabra y acción refleje tu misericordia, tu bondad y tu sabiduría, transformando cualquier dificultad en enseñanza y acercamiento a ti, recordando que tu protección y cuidado son eternos y constantes, y que nada puede separarme de tu ama. Padre Celestial, acompáñame en cada paso que dé, guiando mis decisiones, porque estén alineadas con tu voluntad, y que cada acto mío sea un testimonio vivo de tu fidelidad y amor eterno, inspirando a quienes me rodean, experimentar tu luz, tu paz y tu protección divina. Señor, que la paciencia, la compasión y la humildad gobiernen cada pensamiento, cada emoción y cada gesto hacia los demás, ayudándome a interactuar con familiares, amigos, colgas y desconocidos con ama, generosidad y empatia, demostrando que tu gracia obra través de mi y que cada acción puda sembrar esperanza, alegría y serenidad entre quienes me rodean. Que cada respiración me recuerde tu presencia constante, cada pensamiento esté iluminado por tu luz, y cada acción refleje tu bondad, transformando cualquier desafío en oportunidad para acercar más a ti y vivir, conforme a tu voluntad perfecta. Señor, fortalece mi fe y renueva mi esperanza, porque permanezca firme, aun cuando los desafíos son grandes, y que la confianza en tu voluntad nunca se apague, recordando que tu protección y tu cuidado son eternos y constantes en mi vida. Permite que la serenidad gobierne mi espíritu, que la claridad líne mi mente, y que mi corazón permanezca abierto a tu guía, evitando que el miedo, la ansiedad o la confusión interfieran en mi conexión contigo y en mi capacidad de actuar con discernimiento, paciencia y ama. Que cada gesto, palabra y acción sirvan per glorificar tu nombre, mostrando a quienes me rodean que la paz, la alegría y la protección provienen de confiar plenamente en ti. Que cada bendición, grande o pequeña, se reconocida con gratitud y compartida generosamente, defendiendo esperanza,
ama y alegria entre quins me rodian. Señor, permite cada instante de este, dia sea un testimonio vivo de tu fidelidad. Cada paso refleje tu amor eterno y cada acción serva per defender tu luz, tu protección y tu gracia infinita, acercando más a la plenitud de tu voluntad, y permitiendo que mi vida sea instrumento de tu misericordia, amor y fidelidad. Cada pensamiento, palabra y acción glorifican tu nombre y acercan a otros experimentar tu luz, protección y amor eterno y en sus vidas, Señor, quien cuida, proje y bendice todos los que confían en ti, fortaleciendo mi fe, esperanza y gratitud y en cada momento de este día y asegurando que cada instante esté lleno de tu guía divina y tu presencia inmutable.